Nunet, minu tu kutan nok aki on yarsu suliniu ti ukiok pasuangulor suni piwar put. Tama torsi ayo alua kasumik iminu tu kutartut ikiliartu miset. Tu tusin tratani mi nunet sinni iminu tu kutut tuwa foro put. Tu tusin fjortani mi inui tria foot iminu tu kutut. Tu tusin femtani mi lu. Tässä sijonna inuit 63, missään emassa suisit, imminut tokosimaput. No nä tämä kertoo imminut tokuttanut, että on jäsu periosi sahtu tuusin trattani mit, tuusin nittani mut inslän rapo. Tän näli mä ennen mut sunniut rangangilka. Inun on mikne vielä tosi jottu. Imminut tokuttanut, että on jäsu, no nä tämä kertoo periosi sijak, tuusin trattani mit, että uutsi tosok, pingannut, uku, engun jäkärai. Isumakin niitä kahvia, että mahtuu sillä katsikirkissaan se tänne kappok. Tämä on aamma ilmiä kahvinni. Minun tokuttaan on pinevä saati sillä kassassa. Ne pokkin niissä kahvinni aamma tänne sen minä kassassa. Tämä on aamma prima täysyt illa kuttelu aamma immikkuussa kassumi aamma sen minä kassassa. Inun erittä siulliup, ne tiedät sonne karelluni, inun erittä tuumit. Imminut tokuttaan nuop pinavarsaatsin rannarannut periusissiak pidarsin rappok. Tää sumellu ullok manna tikillugu imminut tokuttaan nuop kisitsi sai ällängotsi simangirai. Kisien nidi. Mirkat inuusuttul ammasen minne rannarani ila imassinnau atsatak inuusuttu varangurun inarsimasungurun ikkingunnerite kunne karsinnaa. Sutaa maattumik ilua kutaan ramassak korpiak naamite kunne karsinnaa ila kisien reutikisinnaa varput. Ima kanona siunissem uki amarlasu qangippata sunniutai tassin ersissasu peqqisutsimut siunnarsortip ukiut kingulliit marluk siunnarsortit utsuliaqarnermigut kisitsisitiut allangortoqarnissaanik neriutiqaraluarpoq taana qanittumi qaqortumi inuusuttut ilinniartut atuartullu annerit tatitussusermik pikkorissartiqqammerpai wa isumaqarpunga isummakkut tannikkullu peqqissusertaanna samminiqarluartariaqarto aam taamaattumik qaneruna maangaanniit tatitussuser suliaqanikuuarput